tere hommikust! Tervist. Kas Jüri on ka kodus? Pühad! Jüri! Tere hommikust! Tere hommikust! Nii kui üks pääsuke läheb lendes kõrgele, et vaevalt näeb, läheb ülesse. Nii on meie elude, mis läheb taevasse, nii kui üks pääsuke läheb kõrgele. Nii on meie elude, mis läheb taevasse, nii kui üks pääsuke läheb kõrgele. Aitäh! Aga suure aitäh! Kindlasti kõik! Arvata või! See on väga tore, nii et täna meil on! Nii et nauti oma päeva, Jüri! Tänan! Tänan teid! Ilusat siin! Aitäh!